Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ jehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ jehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ lehˬ, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน awˬ hawˉ hpawˇ leh อ่าวไทย hpawˇ loꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ aˬ laˬ hk'e 2 meˆ hk'e g'uiˬ baˇ hehˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo choˬ hpawˇ oˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e ma cawˬ taˍ ve hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์, behˬ hoˆ taˍ ve hk'aˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˉ lawˉ peu ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai tuˬ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 70 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ mehˍ. จังหวัดแพร่ น่าน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha ve 70 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 70 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, เชียงใหม่ เชียงราย le, ลำพูน ลำปาง hpawˇ caˇ laˇ maˇ geh a law le. 70 เปอร์เซ็นต์ ve mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ maˇ geh a law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ shaˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ viˉ awˬ k'oˆ k'o lehˬ le, mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ te leh mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ le. Teˇ nyi nyi gaˬ awˬ mehˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ ve hawˉ kaꞈ hawˉ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ ve leh k'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o laˬ k'o laˬ heꞈ ve k'oˆ ma, chehˇ chehˇ k'o teˇ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ laˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o a lo haw ve le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo le awˬ hawˉ lo haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ nyi ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 70 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ leh yaꞈ nyi กรุงเทพ viˉ hpawˇ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ sa taˇ online hpawˇ กรุงเทพ teˇ taw hpawˇ yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kanˉ te k'ai ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu a laˇ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˬ กรุงเทพ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ keu awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le laiˉ g'aˇ sa taˇ k'awꞈ taˆ laˇ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mvuhˇ cha tsuhˆ ve haw ve suh la yoˬ ceˇ mehˍ. Iˉ a mehˍ le ngaˬ kaꞈ chi hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Meh hk'aˬ caˇ teˇ taw kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. A loˬ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ceˇ mehˍ yoˬ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ chi haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve yoˬ le. Meh hk'aˬ caˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi laiˉ hpawˇ le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw hk'aˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh le 13 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ e tuˬ law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ peuˬ aˉ leh 10 nyi taˍ leh 13 nyi law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ le teˇ hkui teˇ yaꞈ peꞈ paˇ k'ai puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma ceh tiˉ peꞈ paˇ k'ai puiˉ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh kaꞈ peꞈ paˇ k'ai puiˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui le ma mvuhˇmiˬ paˉ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˇ huiˍ laˇ leh le Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ e chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 10 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ meuˆ huiˍ la ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve law k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ teuˇ ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a gu hehˇ g'a gu faˍ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ mi g'a leh le, neˇ hui yehˬ k'a neˇ hui awˬ to gu hehˇ gu faˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.